ណមោទនីស្ដាប់ព្រះពុទ្ធដីកាក្នុងសូត្រតន្តបិដកខតកនិកាយជាតកភិហ 549 អានដោយខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពរស់សុចន្ទអន្តរយៈជាតកបុនរយហកសប្រាំបួនគ្រូឈ្មោះសារភាំងកពោថាមនីនិរតៈបុគ្គលណាលុះអំណាចនៃឥន្ទ្រីទាំងឡាយព្រោះកាមបុគ្គលនោះ លះបង់នៅលោកទាំងពីរហើយកើតក្នុងនរកសំបីរស់នៅរមែងរីងស្ងួត470ទុកជាលំដាប់នៃសុខជាលំដាប់នៃទុកសំបីអ្នកដល់នៅទុកព្រោះសាបសូនចាកឈាននៅសុខក៏ដោយអ្នកចូលប្រាថ្នានៅសុខដល់ប្រសើរវិញចុះ471 បុគ្គលណាជាអ្នកអត់ទ្រាំនៅសេចក្តីលំបាកក្នុងវេលាមានលំបាកមិនប្រព្រឹត្តកន្លងនៅសេចក្តីលំបាកបុគ្គលនោះជាអ្នកប្រាជ្ញរមែងបាននៅសេចក្តីសុខជាទីបំផុតនៃសេចក្តីលំបាកដែលកើតអំពីសេចក្តីព្យាយាម472ខ្លួនអ្នកមិនគួរឲ្យឃ្លាតចាកធម៌ព្រោះការប្រាថ្នាកាមព្រោះការវិន័យព្រោះហេតុនៃប្រយោជន៍ ទាំងព្រោះលះបង់ឈានដែលខ្លួនធ្វើបានហើយទេ471ការទេវលៈតបោះពោលថាសេចក្តីឆ្លេះវៃមួយការបែងចែកភោជនមួយមិនរីករាយក្នុងការបានៅប្រយោជន៍មួយមិនលំបាកចិត្តក្នុងការវិនិច្ឆ័យប្រយោជន៍នេះជាការប្រព្រឹត្តរបស់ក្រហម 479អភិសម្ពុទ្ធកេថាអសិតៈទេវលៈតបោះបានពោលនៅភាពនៃខ្លួនជាបណ្ឌិតនោះដោយហេតុមានប្រមាណប៉ុណ្ណេះថាមិនមានបុគ្គលណាមួយដែលលិមុជាងបុគ្គលជាអ្នកលុះអំណាចនៃឥន្ទ្រីទាំងឡាយនេះឡើយ 475មនុស្សប្រាជ្ញនិយាយថាបបិទ្ធព្រះបាទសេវិ បុគ្គលប្រកាសស្មើនឹងខ្ញុំរមែងដល់នៅសេចក្តីវិនិច្ឆ័យដោយអំពើរបស់ខ្លួនដោយបុគ្គលដល់នៅសេចក្តីវិនិច្ឆ័យក្នុងកណ្ដាប់ដៃនៃស្ត្រីខ្លួនខ្ញុំព្រោះតែញាងយោះទាំងនោះគឺកសិកម្មវិជ្ជាភាពជាអ្នកឆ្លេះវៃវិវាហមង្គលសិលនិងភាពនៃចិត្តទន់ឲ្យសាបសូន ទើបមកកើតជាមនុស្សប្រែតដោយអំពើជារបស់ខ្លួន476ខ្លួនខ្ញុំនោះជាបុគ្គលមិនមានផៅពងមិនមានទីពំនាក់តទៅដោយគេសាបសូនចាក់ទ្រពអរពន់ខ្លួនខ្ញុំជាអ្នកប្រាជ្ញអរិយធម៌ដោយប្រែតខ្លួន476ខ្លួនខ្ញុំញាងពួកសត្វដែលជាអ្នកប្រាថ្នានៅសុខឲ្យដល់នៅទុក ទើបដល់នៅកន្លងនៃទុកនេះខ្លួនខ្ញុំនោះມັນបាននៅសេចក្តីសុខឡើយថាត់នៅទាំងក្តៅក្រហាយដោយគេរយដោយរងើកភ្លើងចាប់ឥន្ទ្រិយជាដកទី7អតតៈជាដកបុនរយ478ព្រះបច្ចេកពុទ្ធជាសង្ឃដ្ឋេសំដែងថាកាលបើផ្ទះត្រូវភ្លើងឆេះហើយបុគ្គលនាំចេញនៅភេកណាតនភេកនោះ រមែងបានជាប្រយោជន៍នៃបុគ្គលនោះភេកណាដែលភ្លើងឆេះក្នុងផ្ទះនោះភេកនោះមិនបានជាប្រយោជន៍នៃបុគ្គលនោះឡើយ 479សត្វលោកាបត្រូវជារៀននឹងមរណៈឆេះយ៉ាងនេះហើយបុគ្គលគួរតែនាំចេញនៅទ្របដោយការឲ្យទានព្រោះទ្របដែលបុគ្គលបានឲ្យហើយឈ្មោះថានាំចេញហើយដោយប្រពៃ 480 ព្រះបច្ចេកពុទ្ធដ៏សេះសំដែងថាសត្វណាបានឲ្យទានដល់បុគ្គលអ្នកបានធម៌បានត្រាស់ដឹងធម៌ដោយសេចក្តីព្យាយាមគឺការប្រឹងប្រែងសត្វនោះរមែងប្រព្រឹត្តកន្លងនៅវេតរណីរបស់យមៈនរោបានហើយចូលទៅកាន់ទីទាំងឡាយជាទិព្វ461អ្នកប្រាជ្ញទាំងឡាយពោលថាទាននឹងចម្បាំង ជារបស់ស្មើគ្នាពួកជនសំបីតិចគ្នាតែជាអ្នកស៊ូលះបង់ជីវិត
Khnong kana sát bạ say tôi chmô cậu là cả Pom phnom con đầm mết đau chấm phụ bàn Cả bài giang này tớp dương nâng niêng Bàn chụp nề khnong kana đòi bật Buôn rôi ca sắp pra mùi Khnong kana con khám bên tôi Ai can yok xâm pơ xâm rạp đà xâm một Prom tên krương yun nâng chân cầu tạc bàn Cả bài giang này tớp dương nâng niêng Bạn chụp nha khnong ca nô đòi bật. Chọp ạt hà nẹ chia đọ tì pram buồn. Tì bế chia đọ. Buồn rôi ca sơ pram pì. Mê bộ phê nì dây nâng khla thà. Bò bật ở bộc thùm. Lúc lùm môm ọt thôn bàn. Lùm môm nhang ạt ập hiếp oi bộ bật tự bàn đà rứ. Lúc bàn sẽ đầy sốc tì rứ. Mà đài khnhầm. Bàn nì dây xua sẽ đầy sốc ở rô bò lô. Bố thai dương tương lai trên nẹ prathana sĩ đầy sốc đỏ lộ. Bốn rôi cao sơ pram bầy. Khla cho lai tọp thả. Mà nếu mê bộ bề. Nếu anh ban đa ở cho anh cần tôi rồi bỏ anh. Thôi ơi anh lộng bạc. Thằng ngày ni nếu anh xa man thả. Át mà anh nâng rùi tô. Đòi xa ca hai anh thả ở phục thông đủ chân này rứ. Bốn rôi cao sơ pram buồn. Mê phụ phê này dây thà. Nè ông côi bài mục từ từ kháng cát châm này khá nhóm. Có bàn đa mục châm phụ mục rồi bỏ nè. Còn tôi rồi bỏ nè nơi bị kháng cà rõi tê. Chọc nhóm chọn còn tôi rồi bỏ nè đòi bỏ cả đôi mà đánh bán. Pram rồi khá này dây thà. Thuy buôn prom tiên xa mốt nâng phân nông. Miên nơi trâm nà. Còn tôi rồi bỏ anh có miên nơi trâm nọt đài. Hồng ai nâng vi oi phót bì gần tui rồi bỏ anh đôi mà đánh bán. Pram rồi mùi, mê bố bê nì dây thà. Ông bì đa mốc mê ta nâng bây đà. Bong chmô rồi bỏ khnhầm. Có bàn prap hạt nô hai thà. Cần tui sát xa hà về nát. Bố hạt nô bàn chìa khnhầm hò mốc tam à cả. Pram rồi bì. Kla nì dây thà, nai mê bố bê. Vông mở rực, rốt bát ọ tư. Bố khơi hông anh, hông mô khăn ông ạ kà. Hông anh bông plan chùm nay rồi bỏ anh ọ. Pram rồi bầy, áp phí xăm bút được kia thả. Cả đai mê bố bê công phông tay này dây riêng rộp dàng này. Khá đâm bông đai chia sát si chiếm. Có stu tư chấp cách co này bố bê xâm lạp tư. Ô xâm đây là ô mạnh miễn. Khăn ông bố khô là cỏ lai. Pram rồi buồn. Cá đất no muối. Thoa muối. Nâng xâm đầy lọ muối. Mình miên khăn ông bố cô là cỏ tê. Bố cô là cua kích viên. Bố bố cô là cỏ. Hai prang bố cò phía dìm. Bố bố cô là cỏ nô. Mình trái o. Nâng bố sắp bỏ lại. Chọp tì bệ kia đọ tì đọp. Chọp ca cha nị vẹ. Chọp át thật cả nị bạt. Á nụ mô tệ nề. Nẹ vẹ cả nị bàn, kê chạ chia đọ. Pram rồi pram, ạ phí xăm bố tư kia thả. Miên plơ lư kê chạ bò rô bọt. Chmô bà rễ sang cậu bà thả. Chia plơ miên mộc tăng âm phí bò rán. Thamát môi chinh châm miên đa bạch đá đai chạ chạ rìa nực nông plơ nụ. Pram rồi pram mùi, thamát nụ. Bàn tờ nôm dốc. Cần xong khlanh bố thật lãnh, mốc chinh châm miệt đá bạch đá đường nốt đòi chẳng. Chẩm nay thơm mát chia bạch đá, ca bạch đăng thà thơm mát. Chẩm mô sô phát trạ chìa côn, miên sạp bò rịch bố. Miên đá chia, hai tờ can tì kỳ bố, tiếng hai tờ can tì chngại bán. Còn nơi dây đá tường. Phạm rồi phạm phì, nai bà. Bọn nhẹ đăng nập hành đầy thà, ảnh đáy đô chìa sạc lạc chúc. Miền xa có bọt chùm vĩnh, mù đôi con, vì liền à hai, nai bà, chỗ nẹ trả lọc mốc, âm phí tì nụ. Vĩnh, nẹ công tư ôi hù, tự nhiên âm phí tì nì lại. Pram rối pram bầy, thơm mát mua sô bát trạ, chia bạ xây, miền co cả ngọ, miền cầm lăng đo bà xa, chiên tích chạy chết, hai stu lãng. Đói xuân tố đọc lặng, rồi mơ mơ nơi phân nông nâng bây tương lai. Pram rồi pram buồn.
Thamad chmô sô phát trả nô, bàn khơi phán đầy, mên xa cô bọt chùm vĩnh. Mù đô chìa còn, xóm đôi biệt bọt đáy rô bọt bây đà, đại khuôn bàn lưu mộc hải. Pram rồi đọc, Thamad nô, hà râm lông tì nô, plong hô tơ can, tì khang nế, sạp tà miên cho chú giang khlăng. Bọ cùi Thamad đò miên cầm làng nô, tích tì ọ tử. Pram rồi đọc mùi. Bà xây Thamad nô, hai chú rô hô tơ nế hải, có mình ai hà tra lọc mộc vĩnh bán. Lúc nông ôm nay cho chú có đo nơi sẽ đầy vì nếch tử. Pram rồi đọc bì. Bộ cô nâng propon rô bò Thamad nô kê đấy. Bộ Thamad đọc tì, đại rô nơi đòi xa Thamad nô. Bò rì và kê đấy, có đo nơi sẽ đầy vì nếch tương ọc nế. Rô tay Thamad, sô phát trạ nô, mình phơ tam ọ vạt. Pram rồi đọc bì. Bộ chô nà nông lục ní. Mình phơ tam bị bình bật đáy rô bọc bộ cơ chắc bật thịa cha đừng lại. Giang đi hai, bộ chôn đừng ọc nổ, rô mênh đón nơi xì đầy vì nế. Bộ tay mình phơ tam bị bình bật đáy rô bọc bộ cơ chắc bật thịa cha. Đâu chia thơ mát đo miên cầm lắng, bộ bật lâm ớ nơi bị bật đáy. Há hô tì bình bật tùl. Chọc kê chạ chia đọ tì mùi. Cao xăm bì dạ chia đọ. Pram rồi đọc buồn, Prasasada Tratha, chuẩn sốt tay miên xâm lệnh khlăng xa mạc này. Mình miên chuẩn nà mùi đăng thà, Atma anh chia bộ cơ bìa lại. Các bà xong cùng phụng bài khả này, có mình miên chuẩn nà mùi đăng nửa hai đọt tí, ở cây lên chiêng đi tới tiệt. Pram rồi đọc pram, bộ chuẩn nè plex xa mạc đấy, miên ạ ká rã sở điên nâng bẩn đất. Miền vi cha chi ả rõm, chết tay là mộp này dễ, tam đại khuôn chong này dễ, ở rùi tay bị mốt. Miền kê đất nôm, đòi chùm luộc nà, có nơi tay mình có nơi chùm luộc nụ lời. Pram rồi đắp pram mùi. Bộ chôn nà, chong sức đầy krat nụ tục đòi kịch hà, chôn đầy nọc bàn chê ánh. Bàn vi anh, bàn chanh anh, bàn lùi dốc trọc anh đùi chân nè. Bị rô bó chôn trường nô rô mênh mình ngọp rô ngọp bàn lại. Pram rôi đọc pram bì, lúc tay bộ chôn ná, mình chôn sẽ cái đầy cơ đọc nụ tốc, đòi kịch hà chôn ai nó bàn chế ánh, bàn vi anh, bàn chanh ánh, bàn lôi yốc trọc anh đủ chân nét. Từ bị rô bó chôn nô ngọp rô ngọp bàn. Pram rôi đọc pram bầy, bị tương lai khôn nông lúc ní, mình ngọp rô ngọp đòi bì, nóng kè nà mà đòn lai. Mên tay ngọp rộng ngọp đòi mình miền phía. Ní chi thua miền mộc tăng âm phí đàm. Pram rồi đọc pram buồn. Bộ chuẩn krai phí bẩn đất. Mình đăng cho bác thả. Bộ dương nâng đo nơi sẽ đầy vì nế. Nóng cần đà xong ní tê. Bọn đà chuẩn thường nụ. Lúc tay bộ chuẩn nà đăng cho bác giang ní thả. Bộ dương nâng đo nơi sẽ đầy vì nế. Tớp cả lạ hẹ thua. Cứ ca chlua prakai tương lai. Ngọp rung ngọp ông bì xâm nạ. Bộ chôn nốt tự bàn. Pram rôi mập hầy. Ông bác bộ chôn. Đại bàn cắt chân khní. Bàn xâm lạp khní. Bàn lùi yôk cổ. Xét nâng trọp. Plon yôk. Tiếng đàn. Kê cung rung khní bàn. Hát ở vầy. Có bộ nét rung khní mình bàn. Pram rôi mập hầy mùi. Bà bộ khuôn bàn xâm lạnh, đầy miên prạch nhà chỉ cưỡng rẽ xa khuôn. Chỉ nẹ prạch trạch tư chỉ mùi. Miên vị hi rật hô đò bà bây, có bây cớp xong cót, nơi sẽ đầy ăn đà rai tương lai tương buông. Hai, miên chất trạch o, miên xma rật đầy. Trạch tư chỉ mùi, nâng xâm lạnh, nụ chọ. Pram rôi mập hay bì. Bà bộ khuôn mân bàn xâm lạnh, đầy miên prạch nhà chỉ cưỡng rẽ xa khuôn. Chia nẹ prai trạch tư chìa mùi khní, miên vị hi rật hô đò lò tế. Quả bây trạch tư tay mình nè anh. Đô chìa, bởi hri chìa lẹ bằng đàn đạch nè hai. Bùm nô sát đôi đâm rây đò bà xa, đại trạch tư tay mình nè anh khăn ông bởi. Pram rôi mập hay bầy, ca trạch tư mình nè anh bà xa chiêng. Bố tha xa hai dạ ta cùn, mình miên khăn ông bộ cô biểu tì. Bộ cổ, cô trách tới tay mình ảnh. Tại thả, trời chỉ nẹ khoa khoai tích.
Công thua bạp từng lại lại. Đôi chia đầm rây đọc bà xa, đại trạch tới khăn ông bầy. Chóp cao xâm phì dạ chia đọc tì bì. Mô ha, sô vợ rìa chia đọc. Pram rối mà phây buồn, sá đạch hỏng, nì dây nâng sá đạch xê vô cả thà. Cà ná, chơ miên phái bò rì bố, bộ sát xa lạp có hai xâm đại tư. Bò rì phô phái chơ nốt. Lúc bộ sát xa lạp bàn đằng thá, chơ ọ phái hái, có hò chênh âm pi đàm chơ nốt. Tờ can tư xêm xêm, khăn ông vi lia chỉ tì ọ tư này phái. Pram rối mà phây pram. Mà nế xếch miền châm phù cờ hóm, nẹ chô trách tờ can chả rắc, cầm oi khuôn nẹ xa lạp lại. Mà nế xếch, mà đây có nẹ, nơi xin chốc xin chân, lỡ đam chơ ngọp ní. Mà nế xếch miền xâm bồ kêu, xa rõ điên nâng chơ, khăn ông vã san tạ rật đấu, dương xôm đạt tư nẹ, nẹ chô tham mộng mớ. Bố hát ở vầy, có ban chê nẹ, mình lẹ bong nơi chơ ngọp ní. Pram rối mà phây pram mùi. Sa đạch xê tọp tha mà nê hóng, bộ sắp bà rõ nà. Rồi lực rươi rươi nơi thua rồi bọc bộ sắp bà rõ. Lúc chia xâm lãnh, nâng bộ xâm lãnh, tự vinh tự mộc hải. Bộ sắp bà rõ nụ xung bấy đo nơi ca ọ tư nơi chì vật. Có mình lẹ bong xâm lãnh nụ cháu, đòi kết hả. Ở rư mần ọ, nông ca đại bàn sốc nâng tục lại. Pram rối mà phây pram pì. Mình yêu hẳn, nhóm chia sắp bà rõ đà, đàm chờ ní, tục chỉ nhiệt, rư chia xâm lãnh rồi bọc nhóm cơ bản. Nhóm chia nẹ trời ca đòi chỉ vết, có mình ách lẹ bóng nước đàm chờ nụ chào lại. Bà nhóm đăng thả chờ nụ, ở hai lẹ bóng chào. Nụ mân mên chia thua rồi bọc sắp bà rõ tỷ. Phạm rồi mà phây phạm bầy, sá đạch hẳn bàn bồ thả. Mà nếu bạc xây, sẽ đầy mê trầy, sẽ đầy chuộp chung. Nâng sẽ đầy sạch sạch, đã nẹ bàn thua hải, chia ca bà bây ná. Bà nẹ bênh chất nâng thua nốt. Nẹ nâng bàn chia ti xa xa, nây bụng vừa nhu chuẩn. Pram rối mà phây pram buồn, mà nếu xếch. Nẹ miền xa lạp chi diễn, hai tư ai đò ở cả bán. Dương ai bộ đò nẹ, mà nếu bạc xây, bà nẹ miền chất bạc thả. Nếu bố nà mùi, chô tù dốc nếu bố nụ chọ. Pram rối xàm sập. Sa đạch xếch bàn bố thà, mà nề hẳn, nẹ cọp bây ai nếu bố đọc nhóm. Xôm ọc đàm chơ nì, trò lọc miền ở dụ rù vĩnh. Xôm ọc đàm chơ nù, miền mêch, miền plai, lụt lọt lọ, miền plai, miền rù phàm lọ. Pram rối xàm sập mùi. Sa đạch hẳn bố thà mà nề xâm lãnh. Nẹ chô mơ đam chờ đà miên phái đồ lơ lục này cho. Tì lùm nơi rô bọ nẹ, chô cát chì mùi nâng đam lô vía. Đam lô vía nô, chô miên mê, miên phái lụt lọ lọ. Miên phái, miên rụt bà em lọ. Pram rôi xam sập bì. Sa đạch xê bàn bồ thà bò bật sạc kạ. Kạ bài dàng đi. Xôm oi bà ẩn, bàn sạc đầy sốc, bòm tiàng, phụ nhìa trần ọc. Ở đôi khu nhóm đại bàn sẽ đầy sốc bộ bàn khơi đàm chơ bộ cóp đòi phái khu nông thang ngay ní ảnh. Pram rối xam sập bầy. Hạ phị xam bộ tự kia thá bà ân bàn lư biện sẽ hài có thơ đàm chơ nụ ở miền phái rút chiếc chênh tờ căn non tờ nạ vòn ổ chiến rồi bỏ bộ tê vọ đa chư mùi nâng bộ bồn. Chọc mà ha sụ vẹ ở rì chia đọc tì bầy. Chốt lạ, sụ vợ cạ ở rì chia đọc. Pram rồi, xam sập buồn. Sa đạch hong, nì dây nâng sa đạch xê thà. Đàm chơ tương lai chả nà, đàm miên sa lạc khiu, miên plai chia à nạch. Pro hát ở vầy nó bán chỉ xê ní. Miên chất ở rì chia nịch, tai nâng nâng cột chơ, bục ngụt. Pram rồi, xam sập pram. Sa đạch xê nì dây tọc vinh thà. Dương bán chô tự bò rì phô phái chờ nô. Rọp đòi chá nắm, chán chìa à nay. Tụ bây dương đăng thà chờ nô. Mần miền phái hai. Ca mê trê nô có nơi đụt đàm. Pram rôi xam sập pram mùi. Sa đạch hong này dây thà. Sát sạp tương lai, tanh lẹ bong. Nơi đàm chờ đại bục ngụt.
Chúc sạc ọ mần miền phái hai hai tư. Mà nên nẹ chia thủy chiến nẹ xâm quà khơi tốt khăn ông càng lạc cho nụ đôi mà đạch. Pram rồi xam sắp pram bì xa đại xếch nè dây thả. Bộ sát nà miền sĩ đầy trời ca đòi phái hai cục rốt nợ đam chư. Lúc đăng tham mần miền phái có lẽ cho nợ đam chư nụ. Bộ sát sạp nụ. Chúng mô tham miền phái nhà kết tài phái giói phụ tỏa khuôn. Miền phá nhà mình lọ, rồi mê nhang châm nay nơi sẽ kết đầy rộp án ai vị nè. Tạm rồi xam sắp bàm bầy. Sao đại hông đi dây thà, mình yêu bạc xây, sẽ kết đầy mê trái, sẽ kết đầy chụp chùm. Nâng sẽ kết đầy sẵn sàng, đà nẹ bàn thù hai, chìa ca bà bầy nà. Bà nẹ bình chất nâng thua ni, nẹ nâng bàn chỉ ti xa xa nơi bộ vì nhu chuẩn. Tạm rồi xam sắp bàm buồn, mình yêu xê. Nẹ mình xa lạp chỉ diễn, hà tờ tam ở cả. Dương ôi bố đòn nẹ, mà nẹ bạc xây, bà nẹ mình chất bà rát nà nở bố nà nì mối. Chô tù tù dô bố nụ trọ. Bà rám rôi xài sập, xa lạch xếch nì dây thả. Nhôm xôm, ôi bàn khơi nở đàm chờ nụ, mình xa lạc nâng phai lăng vinh đổi tàm. Nhôm có bây rì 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 rì, đôi chìa mà nụ cầm sót, bàn cầm nọt trọp. Bà rám rôi xài sập mùi. À phí xăm bố tư kia thà, lùm đạp nô bà ân, bàn dốc tất âm rất mộc xa rao nơi chơ đọc lưu phản đấy. Đàm chơ nô, miên mê lụt lo trò sai trò sống, miên mà lúc đó trò chạy chơi ti rì rì nây chật. Pram rôi xa xa bì, xa đại xếch nì dây thà bò bật xa cả. Cá ba chàng đi xôm oi bà ân miên nơi xích đầy sốc. Bồm tiếng, bụ nhiệt tương ọ, oi đô chìa nhóm đại bàn xích đầy sốc. Rốt khơi nơi đàm chờ đọc bà góp đòi phái khăn ông thằng ngày này. Pram rôi xa xa bầy, áp phí xăm bố đô kia thả. Bà ân bàn lưu biệt xếch hai có thơ, nơi chờ nụ oi miên phái rút có chìa chênh tớ. Càng non tên nẹ vòn ổ chiến, nấy tê và đa tương lai chưa mùi nâng phía rì dìa. Chọc, chôn lạ, sổ vật cả rì chạy chìa đọc tị buồn. Hạ rệ tạ chạy chìa đọc. Pram rôi xa xa bốn, bạch bát bốn một tốt, trông trác xua tạo bọc thả. Bọc bệt bốn, khá nhóm bàn lưu thả. Hạ rê tạ tạo bọc bò rì phô càm, biện nục tụt tê tê rứ. Lúc chiếc bọc cơ bò rì xót tê rứ. Pram rôi xa xa pram. Hạ rê tạ tạo bọc bò rì xát tọp thả, bọc bệt mà hà rê. Biện đặt trông bàn bệt sân đạp mộc giang na, biện nục bệt giang nục hài. Atma phép chi bộ cơ bản đa tờ càn phá lời khóc. Chụp nơi khăn ông ả rộng đa chỉ tì tăng nơi xì kê đầy vùng vệnh. Pram rôi xa xa pram mùi. Bởi hì chìa bồ thá. Bởi bộ cơ mình ách đâm bây bần tố bóng nơi cầm nít mình lọ cử rìa kia đai cạt lãng. Đòi prajna na bàn tê prajna nụ. Nâng chặt hà miên prajau chỉ côn nơi chết đo là ất. Ai kết khơi nơi rô bỏ lọ đôi mà đạch bán. Pram rôi xa xa pram pì, ta bó phô thá, bó bật mà hà rít, thô tiếng buôn bà rô ca ni, cư rìa kia tô xa mẹ tệ nâng mô hạ. Chia kia lê, miên cầm lăng kliêu khla bòm phót nông lốp, bà nhá, mần bàn tì bùm nẹ bố tay kia lê tiếng nụ. Pram rôi xa xa pram bầy, bà rì chìa miên bà rì chìa ông kà tha lúc đòi chùm ràn, bụ dương xa nà mọt hà. Bởi hạ rê tạ tạ bò, chìa bởi hạ rà hòn bò rì bò đòi sàl, chìa bò cơ bò rì sọt chìa nẹ prai, miên prai nha xâm rạp tùm lúc tùm lê kệ lẻ. Pram rôi xa xa pram buồn, tạ bò bò thả, bò bật bởi rì chìa, vị tạ cả tương lai đòi lì mộ, bò cọp đòi sốp phẹ nì mật, nâng bò cọp đòi rì kia tạng biệt biên nẹ prai, đai chìa nẹ trẻ ó, khăn ông côn nọ thô rô bò ế xây. Pram rôi hạ sập. Bởi rì chìa, bản mình bởi rì chìa ông ca thả rìa kiện đi. Chìa sập hiếp cát âm bì xa rây rạ. Tại cát lãng hai râm anh bởi tục nơi côn ỏi khôi. Sống lúc lê rìa kiện ở rà bọt lúc nụ chanh. Sẽ đây châm ràn tớp cát miên đòn lúc. Tớ bật chôn tràn nẹ xa nằm mọt lúc thai chìa nẹ bạch. Pram rôi hà sập mùi. Tạ bọt bột hà cam tương lai nụ. Chìa cường thua ai ngừng ngất. Nó mộng nơi tục chân, miên bước chân, át mạp hiếp nâng xoay nhờ rộng.
Nơi rước nơi cam tiếng lai nô. Nâng cắt phát đạch nơi rìa kia. Prom tiếng châm nòng. Pram rôi hà sạp bì. A phị xam bột đa kia thà. Ê xây cho mô hạ rê tạ. Chỉ nẹ khom prăng phía yếm đòi sạch chạ. Lúc bố bị nì rùi. Có lẽ bóng ca mà rìa kia. Hai bàn châu tờ cao. Khăn ông prom mà lộ. Chọp hạ rê tạ. Chọp hạ rê tạ chạ chia đọ tì pram. ព្រះពុទ្ធដីកាសោតន្តបៃដកខតកនិកាយជាដកភិហ៥៩អានដោយខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភិបរុសុចន្ទជាបន្តបតកុសលមេនវៈជាដកប្រាំរយហាសបីភិរិយានិយាយថាទឹកទន្លេកងគាគួរយកទៅនៅបរោះឈ្មោះប៉ាដលិជាអ្នកចេះដឹងច្រើនពោលនៅពាក្យដល់វិចិត្រណែអ្នកដល់ចម្រើន Đại ta cố dược tư, xôm nẹ ai nơi chùm riêng dàng khlây mùi đọc nhầm. Pram rối hà sập buồn, xoa mây nì dây tọp thà. Bộ chôn tài xa rõi nợ bộ cô miên tục đòi tật nà. Tài xa rõi nợ bộ cô đề miên xích ở đây cổ vai đòi tật nà. Dương côn nâng slap nông cân đà tật nụ. Phay, cát mọc âm pi vật hộ chi ti bừng hời. Pram rối hà sập pram. នាយស្មូនឆ្នាំងនិយាយថាពូជទាំងឡាយដែលដោះឡើងលើផែនដីណាពួកសត្វស្ថិតនៅលើផែនដីណាផែនដីនោះបៀតបៀននៅក្បាលអញភ័យកើតអំពីវត្ថុជាទីពឹងហើយ 657បរោះម្នាក់និយាយថាពួកព្រាមនឹងក្សត្រជាច្រើនតែញ៉ាំងអត្ថភាពឲ្យប្រព្រឹត្តទៅដោយផតណាផតនោះដែលអាត្មាអញបរិភោគហើយនោះសម្លាប់នៅអញភ័យកើតអំពីវត្ថុជាទីពឹងហើយ 658បរោះម្នាក់និយាយថាពួកអ្នកប្រាជ្ញតែងប្រាថ្នាខ្យល់ក្នុងខែជាទីផុតនៃកមហារដូវ ឥឡូវខ្យល់នោះកាច់បំបាក់ខ្លួនខ្ញុំភ័យកើតអំពីវត្ថុជាទីពឹងហើយ 659បក្សីធំនិយាយថាពួកបក្សីតែងអាស្រ័យដើមឈើណាដើមឈើនោះបញ្ចេញនៅភ្លើងបក្សីទាំងឡាយចូលគប់នៅទិសទាំងឡាយផ្សេងៗ ភ័យកើតអំពីវត្ថុជាទីពឹងហើយ 560 មេដានិយាយថាអញមានចិត្តសោមនស្សហើយនាំមកនៅកូនប្រសាស្រីណាដែលប្រដាប់ដោយកំរងផ្កានិងប្រោះព្រំដោយក្លំចាន់ឥឡូវកូនប្រសាស្រីនោះបណ្ដេញអញចេញអំពីផ្ទះភ័យកើតអំពីវត្ថុជាទីពឹងហើយ 561បរោះម្នាក់និយាយថាអញត្រេកត្រអាលនឹងកូនប្រុសណា ដែលកើតហើយនឹងប្រាថ្នាសេចក្តីចម្រើនដល់កូនប្រុសណាឥឡូវនេះកូនប្រុសនោះបណ្ដេញអញចេញអំពីផ្ទះភ័យកើតអំពីវត្ថុជាទីពឹងហើយ 762ពោធិសត្វពោធាសូមឲ្យពួកអ្នកជនបទនិងអ្នកនិគមដែលបានមកប្រជុំស្ដាប់ខ្ញុំឥឡូវនេះវត្ថុណាជាទឹកវត្ថុនោះខ្លាយ ទៅជាភ្លើងហើយសេចក្តីក្សេមកើតមកអំពីព្រះរាជានាភ័យកើតមកអំពីព្រះរាជានោះហើយព្រះរាជានឹងព្រាមបរោហិតប្លន់ជន់អ្នកនៅក្នុងដែនអ្នកទាំងឡាយចូលរក្សាខ្លួនតបិតភ័យកើតអំពីវត្ថុជាទីពឹងហើយចប់បតកុសលមេនវៈជាដកទី 6លោមៈសកាសបៈជាដក 563 ព្រះអិននិយាយនឹងព្រះបាទប្រមត្តថាបើពិតព្រះរាជាបើព្រះអង្គញាងអេសីឈ្មោះលោមៈសកាសបៈឲ្យបូជាយញ្ញព្រះអង្គនឹងបានទៅជាបុគ្គលមិនចាស់មិនស្លាប់ស្មើនឹងព្រះអិនដោយពិត 764តបោះពោធិសត្វពោនឹងអាមាត្យថាបុគ្គលមិនគួរប្រាថ្នានៅផែនដីដែលមានសមុទ្រព័ទ្ធជុំវិញ ដូចជាកណ្ដុលក្នុងសាគរព្រមទាំងពាក្យតេះដៀលទេមនីលសិយហាមាតអ្នកចូលដឹងយ៉ាងនេះចោះ
565 567 ដោយជារាជធិតាឈ្មោះច័ន្ទវតីបានញ៉ាំងអិសីឈ្មោះលោមៈសកសបៈមានតបៈដល់ខ្ពង់ខ្ពស់ឲ្យបូជានៅការបូជាឈ្មោះវាចពយៈគឺបូជាដោយការសម្លាប់សត្វចិញ្ចឹមដើម្បីប្រយោជន៍ដល់បិតាប្រាំរយចិតសិបតបោះពលថាអំពើដែលធ្វើដោយសេចក្តីលោភនោះ ជាអំពើក្តៅក្រហាយមានកាមជាហេតុអាត្មានឹងស្វែងរករឹសនៃអំពើនោះនឹងកាត់នៅរាគៈព្រមទាំងចំណងប្រាំរយចិតសិបមួយមកគូតែដៀលនៅកាមទាំងឡាយដោយច្រើនក្រៃពេកក្នុងលោកបបិទ្ធព្រះរាជាការព្យាយាមដុតបំផ្លាញគេលេសប្រសើរបំផុតជាងការមកគុណទាំងឡាយអាត្មានឹងលះបង់កាមហើយធ្វើព្យាយាមបំផ្លាញគេលេស ឯដែននឹងនាងចន្ទវតីចូលជារបស់ព្រះអង្គវិញចុះចប់លោមេសកសបៈជាតក 272 ត្រៃទៅទាំងគូទាំងគូចុះក្នុងពួកកំណាតជាអន្តជៈនិងមនុស្សទាំងឡាយតើគេសរសើរនៅកំណាតអន្តជៈណាអ្នកចូលពោនៅហេតុនោះមកមើលប្រាំរយចិតសិបបីចក្រពីតបថាមនុស្សក៏អាចជាសត្វបៀតបៀនមនុស្សពួកគេតែងពោសរសើរយើងជាចក្រពីថាជាសត្វប្រព្រឹត្តសមគួរក្នុងចំណោមនៃមនុស្សទាំងឡាយ ទាំងគេបានសន្មតយើងថាជាសត្វមានភាពល្អក្នុងចំណោមនៃសត្វស្លាប់ទាំងឡាយពួកយើងមានសភាពជាសត្វឥតភ័យត្រាច់ទៅផ្សេងៗក្នុងស្រះឈូកពួកយើងមិនធ្វើបាបព្រោះហេតុតែចំណីឡើយប្រាំរយចិតសិបបួនក្អែកពោលថាមនុស្សចក្រពីទាំងឡាយជាអ្នកមិនថោកទាបអ្នកទាំងឡាយបរិភោគផ្លែឈើអ្វីទំពាស៊ីសាច់អ្វីបរិភោគភោជនអ្វីក្នុងស្រះ បានជាកំឡាំងនឹងសម្បល់មានសភាពមិនតិច575ចក្រពីបានពោលថាមនីកឯកផ្លែឈើទាំងឡាយមិនមានក្នុងស្រះទេពួកចក្រពីបានសាច់បរិភោគអំពីណាពួកយើងជាអ្នកបរិភោគសារាយបរិភោគតែទឹកមិនល្អពួកយើងមិនធ្វើបាបព្រោះហេតុតែចំណីឡើយ ពួកយើងមានសភាពជាអ្នកអត់ភ័យត្រាច់ទៅផ្សេងៗក្នុងស្រះ576ក្អែកពោលថាមនីចក្រពីភោជននេះមិនគប់ចិត្តយើងទេខ្លួនអ្នកមានសភាប្រហែលនឹងភោជនក្នុងលំនៅនេះកាលដើមខ្ញុំមានសេចក្តីត្រេះរិះយ៉ាងនេះកាលក្រោយមកខ្ញុំមានសេចក្តីត្រេះរិះផ្សេងសេចក្តីសង្ស័យរបស់ខ្ញុំក៏កើតមានក្នុងហេតុនោះដោយប្រការដូច ឆ្នះឯងប្រាំរយចិតសិបប្រាំពីឯខ្លួនយើងតែងបានបរិភោគសាច់និងផ្លែឈើទាំងឡាយផងនៅចំណីអាហារដែលលាយអំបិលនិងប្រេងទាំងឡាយផងខ្លួនយើងតែងបានបរិភោគនៅរស់ក្នុងពួកមនុស្សដោយបុគ្គលក្លៀវក្លាបានឆ្នះនៅប្រធាននៃសង្គ្រាមមនីចក្រពីឯសម្បល់របស់ខ្ញុំមិនដូចជាសម្បល់របស់អ្នកទេ 578ចក្រពីពោលថាអ្នកជាសត្វមានអាហារមិនស្អាតតែងលបឆក់ក្នុងគណៈដែលគេធ្វើប្រហែស
nè ai tại ban nơi chấm nay à hà nâng tắc phật đòi lòng bác mình nè ai nè ai mình trai o đòi play chơi tương lai môi tiết sai tương lai na đại miền nơi non cần đa nơi play small san nè mình trai o nâng sai nô lai pram rồi chật sập pram buồn mình nè ai bộ câu na trên nè lộp cho non khả nã đại kỳ thuê pro hết ban nơi phố kẹt tương lai đòi ông bơ đo ạc rõ hai bò rì phốp. Đòn mốc hàng cao, nẹ phong nâng tết đê bộ cơ nụ. Bộ cơ đại trời kê tết đê nụ hồ rô mê, sạp xôn chạm xâm bồ nâng cầm lặng. Pram rôi bạc sập. Bộ cơ bật tục chế bò rì phốp, rô bọt trời chế ật tù. Xung bây tết tui, ta chế nẹ, mình biết biến chôn đọt đấy, đòi ông bơ ạc rõ. Cầm lặng nâng xâm bồ rô mê, cát mên đọc bộ cơ nụ, bố ta xâm bồ tình ốc. Mình men sốt tay xâm rạch mộc ông bì à hà tì. Chóp chạc cầu và cạ chế đọ tì pram bầy. Hạ lật đẹp rìa kẹ chế đọ. Pram rôi bạch sập mối. Niêng cổ mà rì ca nì dây nâng tạo bọ cổ mà thà. Ca đời lục ọt rôm nông bầy. Chia xe nà xe nạ đọ xe ngạt. Chia ca bà bầy hai. Tài thà bộ chôn nà ọt rôm được nông sốc. Bộ chôn nụ chmô thà bỏ sai lưu lục chiêng lục tờ tiệt. Pram rôi bạch sập bì. Tạ bó cụ má xua. Tạ bó bô thì xa chế bạch đá thà. Bó bất bạch đá. Lúc đó khá nhóm chênh ông bì bầy mộc càn sạc. Tạ cua sạp cốp bò rọc miền sờ đôi mặt đếch. Miền vọt đôi mặt đếch khá nhóm xua hai. Xôm bạch đá prap hẹt nụ. Pram rôi bạch sập bầy. Tạ bó bô thì xa chế ban bồ thả, nai bả, bà bồ cô na sanat sanal nâng nế, thaym tiền cóp chất nâng sức đầy sanat sanal rồi bỏ nế, hai sát đáp băng cóp, nâng ọt trom nâng bị xâm đầy, nế chơi nhầm bì bây nịt tư, chô sạp cốp bồ cô nụ chọ. Pram rối bát sập buồn, bồ cô na mần miên âm bờ ạc rõ, đòi cai vi cha chất, nế chơi nhầm bì bây nịt tư, chô tăng luôn, đô chì cốn, hai sạp cốp bồ cơ nụ chọ. Pram rối bạch sập pram. Mối tiết, bồ cơ nè, bồ bật tam thô, tuộc bây cầm bông bồ bật, có mần bồ càng khuôn. Lúc đó nẹ chơi nhầm bì bây nì tớ, chô sạp cốp nơi bồ cơ, đai chơi nẹ thơ ông bơ đọc bò rì xót, bồ cọp đòi bạch nhà nụ chọ. Pram rối bạch sập pram mùi. Nài bà, bồ cơ nè, miền chất đôi chia sầm bột chơi lộ rô miết. Miền chất đôi xoa, trời o hài. Bài chìa mần trời o vinh, bật tục chìa khnông chương phù thuyệp ni. Mần miền mần ô xo. Nẹ cung cục rốc bò rọc bạp nụ lại. Pram rối bát sập pram pì. Nẹ chô chìa viên bộ côl bạp nụ ông pì chồng ngài. Ở đôi bộ côl chìa viên a xê rập bước đại kào. Rư chìa viên plơ thông đai bà lạng đòi lì mũ. Rư đôi bộ côl nẹ tờ đòi diễn, chìa viên plơ mần xmà. Pram rối bạch sắp pram bầy. Nãy bà, ẩm bơ mân chia bà rơi tương lai, tài châm ran đo bộ cụl, đại cục rốc bộ cụl bìl, nẹ công cục rốc bộ cụl bìl, đại đô chia sơ trời sọp sọp cả lại. Pram rối bạch sắp pram buồn. Nãy bà, bố hát nụ, bà chi dương xôm ông vò nẹ, chô nẹ thua tam bị dương, chô nẹ công cục rốc bộ cụl bìl lại. Bố ca cục rốc nợ bộ cụl bìl tương lai, tài nò mốc nơi sẽ đầy tục. Chọc hạ lật đẹp rìa kẹ chìa đọ tì pram buồn. Sạ mục kẹ chìa đọ. Pram rôi ca sập. Tạ bò bồ tì sát. Su à rẹ tật thà. Nai nẹ từng lại đòi chùm rán. Chọc nẹ từng bấy nẹ mộc ông pì tì nè. Nẹ mộc sư rùl hai. Chô mộc ông cùi lưu à sà nạ tử. Nai nẹ đòi chùm rán. Nẹ miên chất sọc sư rùl. Mân miên chùm ngư đồng cà tì rứ. Bộ dù nà hai, nẹ từng lại tự mộc nông tì nì. Pram rôi cao sập mùi. Tiên nô vẹ tọp nâng tạ bọt thá. Cứ xâm đại đó à xôl xà mánh. Tiên nô vẹ tọp nâng tạ bọt thá. Khá nhóm mộc nông tì nì tay mà nè ảnh tì. Khá nhóm mần mên nạ nà. Mùi chìa cầm rô bì tì. Bộ bất ấy xấy. Lúc xâm đại hát ở vây. Ban chìa bồ thá nai nẹ đòi chùm ràn. Cho nẹ từng bây nẹ. Mộc ẩm bì tì nà. Pram rôi ca sập bì. Tạ bó bột hà. Khluôn nè ai mà nè phong. Phết rì dê chì tì sở lành. Ở rà bò nè. Đại nè đạc nông sông mộc.
hay lệp chô đực nông bùa phòng. Phía rì dê nô đà nẹ ả rạ xa hơi, tê nông bùa sọc cá, tê o chư mùi nâng vị trìa thô, chìa viê dụ bốt nông smốc nụ phòng. Pram rôi cao sập bầy, tê nô vẹ nô, lù, ấy xây phía co hai, có miên sập hiếp tọ slot hai, chế smốc chanh nông tì nô. Có ban khơi phía rì dê miên rụp giang xa, trô trông nợp ca cầm rong, trời ơi chứ môi nâng về chìa thố, chìa vía dụ bốt khăn ông smọc nổ. Pram rối cài sập bốn, bởi cả rà nà, đai chìa nẹ bởi bật tập bạc đọc phụng phố, bàn khơi hát trầm trời mẹn hai, bộ chôn nà chìa bộ cổ thọc tiếp, bộ chôn nô hồ mênh lúc ôm nay sợ trầy. Đôi khăn nhóm đại ban rạ xa tục nơi sợ trầy, đâu chìa chì vật khăn ông tín ní, sợ trầy nô bật tục nâng khăn nhóm, hai rì rì nâng bờ rọ đọc tầy vinh. Pram rối cao sập pram, khi nhóm bán trong nốt bom rong sợ trầy nô, chàng dục chàng thằng ấy, đôi chìa phương, đại lộ miên tập bạc nơi nông bầy bồ chìa hài. Sợ trầy nô bộ prất con long thô, hai bộ prất ạ thô vĩnh. Cá sát sát chìa môi nâng bộ sợ trầy, chìa sập hiếp mân cua thơ sọ lại. Pram rối cao sập pram mùi, khi nhóm xâm qua sợ trầy, đại chìa ạ sạ bà rò mân sân rùm thà. Sở trầy này thật nơi không cần đa sở rầy ra. Sở trầy này chia ra bỏ anh đủ chứ nè. Sở trầy nó bỏ bật con lòng thô. Hai bỏ bật ạ thô vĩnh. Cá sát sát chứa môi nâng bộ sở trầy. Chia sập hiếp mần cua thơ sọ lại. Pram rối cao sập pram pì. Cho bộ cua cua tục chất thả ạ thma ánh. Bạn rạ xa sở trầy tục lo hai đủ chứ nè. Đòi bỏ cả đôi mà đạch bán. Bỏ. Mình miên vị thi ra xa tốt nơi bộ sở trầy đã miên chất rì mì ní bàn tỷ. Ta bật bộ sở trầy tưởng nốt, bỏ hai nâng ẩn luôn khăn ông bàn sở mốt. Bộ cửa, tại bỏ hai khăn ông bộ sở trầy tưởng nốt hai, rồi mình đón nơi sẽ cái đây bị nỉa. Pram rối cao sở pram bầy, bỏ hai nô ảnh. Bộ cửa bộ na trên nạ bộ bật rồi lọc luôn, chân chạ bộ mệt thủ kriếm. Bộ cửa bộ nốt tại bàn sốc bà chạ sẽ đầy sao. Bộ cơ cao bà Pratna sẽ đầy xem đạo ổn đòm nốt. Mình cua thôi nơi sinh đề sinh đạt sản nâng bụng miệt tục kìm lại. Chọc sẽ một kia chia đọ tì đọc. Bố tế mang xạ chia đọ. Pram rối cao sắp pram buồn. Mê bộ bề, nè dây nâng mê cho chọ thả, nai xâm lãnh. Cả cơ lệch mơ nê cho chọ cho mô bố tế mang xạ, mình quap chất dương tì. Bộ cuốn cua viên ôi chai âm phí xâm lãnh bạp này. Pram mũi rồi. Cho chọ cho mô bố tệ mạng xạ. Bố tệ điên mê cho chọ chia bà bồn khuôn thá. Mê cho chọ cho mô vê nị nị. Chỉ sạch chút bố sơ sai nơi xâm lãnh. Pram đọc anh chỉ bà đầy. Hai bài chia sao xa rõ nó nơi mê bố bế. Đại tếp nâng mốc hai trả lọc thòi tử vinh. Pram mũi rồi mùi. Mê chơi chọn nơi dây tọp thả, nay xâm lãnh. Nè anh tê ta chỉ sát chụt khẩu, mình chết bị cha rà nà ở vầy sóc. Nè anh thư bột chỉ sát hai cơ rô lịch mơ khổ cả. Pram mùi rồi, bì. À phị xam bột ở kia thá, nè prách mân có bây cơ rô lịch mơ. Khăn ông ca mân cua tê, có bây cơ rô lịch mơ tại khăn ông ca đỏ cù. Bộ cơ nà cơ lệch mơ khăn ông ca mần cua, bộ cơ nô hồ mênh sao xa rõ nó đôi cho chọ cho mô bồ tệ mạng xạ. Pram mũi rồi bầy, mê cho chọ nì dây nâng mê bộ bề thá, mê nê xâm lãnh. Sẽ đây xa rõ lãnh rõ bò dương, xôm oi miên nợ đỏ đáy, xôm niêng oi rừng vôn đòi dương. Bà đây rõ bò dương ruo, đòi khuôn anh vinh hai. Cá bậc nhóm xua ông pi sẽ đây xa rõ lãnh hai, có bây mốc chứa mũi nâng dương. Pram mũi rồi buồn, mê bộ bê bồ thả nái xâm lãnh, rõ bó chi tí xa lãnh, cho miên đò niệng đôi đài chó, ấy lấy dương oi rồng văn đò niệng hai, tại thả dương nâng mốc chứa mũi nâng bò rì vai chẳng, bà đôi chân nọ niệng, cho riếp hôi chuôn tựa tùa phòng. Pram mũi rồi pram, mê cho chó bồ thả, bò rì vai rõ bò niệng đôi mà đầy tới, khi nhóm nâng riếp hôi chuôn chăm tựa tùa bộ bò rì vai rõ bò niệng. Bò rì và niếng tiếng ọt nốt, ta miên cho một đôi mà đếch dường xúa, niếng cho prap nơi bò rì và nổ. Pram mũi rồi pram mũi, mê bộ bế,
Bột hà chkai buồn bộ. Cư chkai chmô. Mê lì dạ mối chkai chmô. Chạ tổ rạc hạ mối chkai chmô. Bân kì dạ mối chkai chmô. Chăm phụ cả mối. Chkai bạp nít chì bò rì vã rà bò dương. Nên chô riêp chăm phô chôn bòm rong chkai tương nụ chọ. Mê cho chọ bột hà. Cá bà niên chanh tơ ẩm bì bà tè. Mục chìa vì nếch mình khan. Chàm dương prap sức đầy. Mình miên rốt. Đó là lành. Niên chô nơi không tình đi chó. Niên công bạch tờ lời. Chọc bố tế mang xạ chìa đọ ti đọc mùi. Tất tờ rạ chìa đọ. Pra mùi rối pram bầy. Rốt khạ tê và đá. Này dây nâng mê tuần sòn thả. Ta bó na. Đại niên bàn oi à ha. Hai si con tôi. Đại mình bàn bà tụ đọc luôn. Niên chô khám nơi tạo bó nút nâng trần côm. Cầm ôi tạo bó nút ruôi ẩm bị đại niên. Miền chỉ vật to tới lời. Bà mùi rối bà buồn. Mê tuần sóng tọp nâng tê và đà thá. Bà rò. Đại miên sẽ đây là một lăng. Đo bà lạ bà lô. Đôi chìa cầm nát xâm phút ở rô bò mê nông. Nhóm rô mê mình khơi nơi bà tích đọc cu. Hai khám đôi trần côm nút bàn lại. Bà mùi rồi đọc, bà quân bà tục chỉ ao nơi xâm bát lơ phan đầy thường ọc, đọc bà rõ ạ cả tài nhu. Đại xâm lân khơi tốt chỉ nếch, còn nơi tài thơ bà rõ nốt, ao trẻ o mần bàn. Bà mùi rồi đọc mùi, xây hạ xua thà, nay nẹ miền đàm đầy lọ. Cháu đôi mặt đếch, ban chỉ nẹ bà nhà trở lọc mốc, chỉ mùi nâng miền nộp ni. Nẹ miền cách chia bà giao đôi miền nộp ni đôi mặt đếch. Không tin đi. Nhóm xua hai nẹ cho prap sẽ đầy nổ. Pra mùi rối đọc bì khá bàn bồ thá. Tổ tiên na đai chia xâm lai rồi bỏ lô. Mên sập hiệp chia sạp bỏ rõ. Nhóm thóp tay bỏ rõ ni xâm lập tổ tiên nô. Không ngay ni ảnh. Nhóm thóp bàn lư ẩm bơ rồi bỏ rõ ni hai. Tớp mân xâm qua thà. Tổ tiên bàn sẽ đầy sốc. Không ngay ni lời. Pra mùi rối đọc bấy. Xây hạ. Bạn bố thả, nẹ thlop bàn lư, ông bơ, xâm rạp khung nơi chì vứt. Ôi bà bà rớt tư, rô bọc bà rọt ni, đôi mà đếch. Mùi tiết nẹ thlop bàn lư, nơi bị bà đại nhà rô bọc bà rọt ni, đôi mà đếch. Bàn chì nẹ thọc, karanh tay, mẹ nộp ni, xâm rạp tổ tía. Bà mùi rối, đọc buồn, khá bàn bố thả, bà rọt ni, thlop xâm xâm. Thôi chung nuôn khổng đàn cả lần kia, tiếng thlop đa tư mộc. Tam phơi miên đồng cốt, xâm rạp cho tờ mộc. Tam sai phá đau. Thlop xâm xâm chì mùi nâng phụ ở rộ bàm nâng đạn bóng cắt. Thlop lên côn đồng bóng, nông cần đàn mò hào xa rộp. Pram rối đọc pram. Bùa rõ ní. Thlop tiết phụ sát bạ xây. Thlop vôl đôi rồng vôl, à là hạ cạ. Thlop đạc khách ai nẹ lên xa. Miên kia rìa chì nẹ sẵn rùm. Tại, bà rớt cân lòng nơi sân, thlop bà rốc xì xâm lập nẹ tốt, thư mần oi chim hôi trên môi đầm nọ, khnông cân đà rìa trái, miên đai rù liệt, miên ca tuột tu nữ bần nọ bạc đỏ cả đáy, khnông ca đạch luôn nơi bùa. Bà mùi rối đọc bà mùi. Nhóm bàn lư nơi ông bơ xâm lập cùng chì vứt, ai bà rớt tư, rô bọc bà rò ni, bạp ni ảnh, ni đâu chìa đông này rốm, tổ tía nơi lơ phương sọ bỏ rõ nỉ. Bỏ rõ nỉ xâm lạp cô tương lai ban đời hai. Ná có mình hiên xâm lạp nơi tổ tía. Chóp tất tà rạ chia đọ ti đọc bì. Chóp nẹ vợ cạ nị bạt. Tẹ xa cạ nị bạt chia đọ. Chạ tổ thuy rạ chia đọ. Bà mùi rối đọc bàm bì. Mất trụ vân rục cạ xu rục khạ tê và đà thả. Còn nít miên thuy buồn chia vi ca rạ nạy đại. Mình cầm bênh đo mõm. Nhóm, trời cầm bênh bọt chọp chùm vĩnh, ta nhóm ban thuốc ba bảo vệ. Bà mùi rối đo bàm bầy, thuê tiếng ọc bật chết, nhóm có chọp nữ, đâu chỉ sát sạp chọp nơi nồng trùng. Bó bất dạ, hai đôi mà đáy tếp nhóm, trời chạc vâng sẵn cần. Bà mùi rối đo bàm buồn, rốt khá tê và đá bồ thà. Nẹ bàn trọp chiêng mập hay sàn. Mình thơ tam bị ở rô bò nhiệt tương lai. Đại chiên nẹ chui ạ nô cực đòi lọ. Pra mùi rối mập hay. Nẹ stu
lươn tới càn tục đại ẩn đại tới càn sa mốt xa cô chỉ tí xâm rách bởi giỏi tích ban niên vi miên đại cạp rạch buồn nẹ niên vi miên đại cạp rạch bạm bầy nẹ lúc chân nhầm pi vi miên đại cạp rạch bạm bầy nẹ có ban niên vi miên đại cạp rạch đọc bạm mùi nẹ bạm mùi rối mập hay mùi nẹ chân nhầm pi niên vi miên đại cạp rạch đọc bạm mùi nẹ có ban niên vi miên đại cạp rạch xam xa pi nẹ nẹ chìa mô nốt miên xích đầy bạch nạ đồ lực lục ban mộc bạch tê nâng chạc tiếng chạc cầu vợ cần nữ ông bánh cả ba đôi bò rò đại miên sĩ đầy prathna cổp sẵn cọt và mùi rối mập hay bì sĩ đầy prathna chỉ thông mà chết đo tù lý lưu lúc đại kê bông pinh ban đòi cổ chịp lời đo nơi sĩ đầy vị bạch bố sĩ đầy prathna bộ chôn nà trê o tam sĩ đầy prathna đô bộ chôn nô hồ mênh chỉ nẹ trô trông nơi chạc ប្រមួយរយមភៃបីពួកជនណាមិនពិចារណានៅផ្លូវនេះដូចជាអ្នកលះបង់នៅទ្របច្រើនមិនពិចារណានៅផ្លូវដែលខ្លួនត្រូវដើរទៅពួកជននោះរមែងជាអ្នកត្រួតត្រងនៅចាក់ប្រមួយរយមភៃបួនបុគ្គលក៏បីពិចារណានៅកិច្ចការដែលត្រូវធ្វើនិងភោគៈដោយច្រើនហើយមិនក៏បីគប់រកនៅសេចក្តីប្រាថ្នាដែលមិនប្រកបដោយប្រយោជន៍ thưa tam phía ở bộ chôn nè ạ nụ cổ chạm mình có bầy vớt sông cân bộ cổ bạp nụ bàn. Và mùi rối mập hay phạm mất tu vấn rục cạn bàn bộ tha bộ phật dịa chạm nâng vớt nửa lơ các ba rộ bọc nhóm ọ ca dù bọn mà nó bọn màn bọn chạm nhóm xu hai xôm lốt bạp hạt nụ. Và mùi rối mập hay phạm mùi rốt khá tê vật đá bàn bộ tha mần yếu mất tạ vun rục cạn nẹ chô nức rơ lức oi cây lên, nức rơ lức oi chóp. Hải chô sát đáp nơi bịa dương, chạy đi. Vô cân cả ba rô bọt nẹ. Nẹ ca rù nữ, rơ mê mần toan rùi tỉ. Chóp, chạy tụ thuy rẹ chia đọ tì mùi. Ả nụ mô tệ nì.